біз деген машинамыз. Сонда не? Кейде жабысып алдың ғой. Ертең. Сізді бұл адамның жеке өмірі қызықтыра ма? Әлде бизнес үшін? Барлығы. Былығыңа араласпай. Табалдырығыңнан аттағанда сен маған анып бергенсің. Орындайтын уақыт келді. Сезім толқыны екі телехикаясы. Бұған дейін мінсіз қызмет атқарған компания мен оның директоры Смағұлов Әли Қанышұлының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Көздеген машинамыз. Сонда не? Кейде жабысып алдың ғой. Ертең. Сізді бұл адамның жеке өмірі қызықтыра ма? Әлде бизнес үшін? Барлығы. Былығыңа араласпай. Табалдырығыңнан аттағанда сен маған анып бергенсің. Орындайтын уақыт келді. Сезім толқыны екі телехикаясы. Бұған дейін мінсіз қызмет атқарған компания мен оның директоры Смағұлов Әли Қанышұлының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Көздеген машинамыз. Сонда не? Кейде жабысып алдың ғой. Ертең. Сізді бұл адамның жеке өмірі қызықтыра ма? Әлде бизнес үшін? Барлығы. Былығыңа араласпай. Табалдырығыңнан аттағанда сен маған анып бергенсің. Орындайтын уақыт келді. Сезім толқыны екі телехикаясы. Бұған дейін мінсіз қызмет атқарған компания мен оның директоры Смағұлов Әли Қанышұлының үстінен қылмыстық іс қозғалды.